Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'du. Ibu-ibu jamaah majelis ta'lim Sulamut Taufiq yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita nikmat taufik, hidayah dan inayahnya sehingga kita kembali dapat berkumpul di majelis yang mulia ini. InsyaAllah Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita. Amin. Juga salawat dan salam kita aturkan kehadiran junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Kembali lagi di pelajaran kita, yaitu pelajaran Sirah Nabawiyah, yaitu pelajaran tentang belajar mengenal baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum bulan puasa ialah kita sudah membahas tentang makna la ilaha illallah daripada sifat wujud. Adalah kita kisah mawujud dulu. Bulan Rajab apa semalam tuh? Rajab. Nah, kisah apa semalam? Kisah vitamin di dalam buah limau. Nah, alangkah bagusnya sebelum kita belajar mengenal baginda Nabi, kita sebelumnya mengenal lawan Allah Ta'ala. Nah, siapa tentang Allah Ta'ala? Nah, sudah kita bahas tentang sifat wujud. Kita ambil dari sifat 20 ya. Nah, kedua, sifat Allah Ta'ala sesudah wujud ialah ngarannya sifat qidam. Qidam itu urang bahari menyambat sedia. Kan waktu kita belajar bari waktu kalangan toh, wujud artinya ada, mustahil tiada. Qidam artinya sedia, mustahil baharu. Ya Allah. Sedia itu apa? Sedia itu sedia. Artinya adanya Allah Ta'ala itu sudah ada. Ngaran sudah ada berarti sedia. Lain kita ini ada. Kita ini ada, buktinya kecungkungan. Ya Allah. Tapi adanya kita itu didahului oleh nangarannya kadada. Buktinya tanggal berapa lahir, bulan apa lahir, tahun berapa lahir. Berarti kita sebelum lahir adalah sudah dicungkungan. Kadada. Berarti kita ini ngarannya urang bahari menyambat baharu ngarannya. Ya, lagunya Allah Ta'ala itu qidam. Allah Ta'ala kadada didahului oleh nangarannya kadada. Kalau ya asalnya kadada lalu menjadi ada, lemnya asalnya kadada menjadi ada baru ngarannya anyar ngarannya. Allah Ta'ala itu adanya sudah ada, ngarannya qidam artinya sedia. Ulun ambil contoh mudahan paham. Bahari ada pondokan kita Martapura, mondok di Antasan, pondokan Darussalam. Pondokan Darussalam. Rupanya ini ngaran pondokan di Antasan dilakukan para jalan Darussalam biasanya bulik habis istirahat. Istirahat Darussalam kan sekitar jam 10-an lewat, jam 10:15 biasanya buliknya istirahat. Sekali sampai ke rumah, ke pondokan, ke asrama, ternyata dilihat di dalam rumah sekalinya nasi sudah ada, iwak sudah ada, gangan sayur sudah ada. Nah itu ngarannya sudah ada tuh ngarannya sedia. Sedia. Jadi bingung ini si pondokan ini siapa yang mengantari nasi, siapa yang mengantari iwak, siapa yang mengantari gangan. Sada kasirnya tidak rahasia ngarannya. Sekalinya keisukannya itu pulang, ada pulang nama antari ini siapa yang antari iwak nasi gangan nih. Lalu keisukan harinya pura-pura sekolah.
Memakai pakaian Darussalam, membawa kitab menuju Darussalam, tapi bebulik. Bebulik mintipakan, siapa yang mantari aku iwak nasi gangannya siapa? Diitihi sakalinya Acil di rumah. Acil lawan anak Acil. Rupanya longkang kalau bukaan lah. Anak Acil masuk, anak Acil yang mendorong. Nanak mana sambutakan nanak iwak nasi nak ini pondokan kita wali nak dari tipakan Cil pian kacil umat kajut Acil. Nah iya Allah sudah disediakan ngaran ketahuan sudah nih. Nang kini aja nah anu pondokan lah. Aku dimaras melihat ikamnya rajin benar mengaji. Cangkal kalau mengaji di mana ada majelis di situ ada muha ikam. Cangkal kalau mengaji, jadi aku maras nang kini aja sudah aku aja sudah nang memasakkan. Aku aja sudah nang memberi makan ikam. Himung aja sih pondokannya. Palagan kada memasak. Pondokan juga jangankan dia beri makan ini suruh saluan gitu mong. Padahal kata memasak, walhasil makan di wadah hasil. Kurang lebih sekitar 3 tahun rupanya. Mulai kelas 1 kuliah, 2, 3 sampai kelas 3 kuliah sampai tamat. Saat sudah tamat, lalu si Acil ini berpandir pondokan. Oh pondokan, anu nih ikam berapa tahun sudah makan udah Acil? Bapaknya menghitung-hitung si Acil ya. 3 tahun dah cilai. Aku nih kadanya apa-apa pondokan aku ikhlas memberi makan ikam. Ini aku nih kadang harap minta apa-apa, cuma aku ada aku mintaan sebuting. Kenapa? Aja pondokan nih. Ikam pernah mengawini anakku aja. Nah, modal disuruh mengawini, takajut-kajut si pondokan. Kasih takajut-kajut nih. Padahal lu masih juga hendak. Walhasil akhirnya terkawin juga akhirnya. Lain ulang. Walhasil kawin. Nah, tapi lihat dulu nah. Kalau aku mau di atasan kan dulu ulang beli rumah aja. Nah, nang syahid di sini, nang kisah sudah ada tadi. Sudah ada. Bulik pada asrama, iwak sudah ada, nasi sudah ada, gangan sayur sudah ada, ngarannya sedia ngarannya. Nah gitu juga Allah Ta'ala itu sudah ada, adanya sudah ada, kedua didahului oleh kadada, Allah Ta'ala sudah ada, ngarannya qidam atau qadim. Nah artinya Allah Ta'ala itu kadada awal, lamunnya kita ada awal, berarti ngarannya baharu ngarannya. Orang bahari menyambat baharu, orang ini menyambat baru anyar. Kenapa kali orang bahari itu menambah hak tuh? Tapi ada juga biarlah orang mengurangi hak, membuang hak. Ada loh kesana adat orang mandi untuk menuju bulanan. Itu biasanya biarlah orang hulu sungai, orang kandangan barabai amunta itu biasanya menyambat namanya buang bayi ya. Sudah mendengar ada orang sungai ini buang bayi ya, orang mandi menuju bulanan pak. Mandi bayar kan? Mandi bayar. Dia jauh buang bayar ya pak. Kenapa? Karena bisa mungkin sambatannya buang bahaya mungkin. Buang bahaya cuma antara kali menyambat disingkat menjadi buang bayar. Nah kita nih ngarannya baharu. Karena asalnya kadada lalu menjadi ada berarti baharu ngarannya. Allah Ta'ala kada mau hanyar.
Allah Ta'ala kada mau baru. Lamunya Allah Ta'ala baru berarti asalnya kada ada. Mustahil Allah Ta'ala kada ada asalnya. Allah Ta'ala sudah ada. Nang kini aja, di antara sifat uluhiyah, di antara sifat rububiyah, di antara sifat ketuhanan, itu tandanya tuh bahwasanya orang itu kada ada awal. Itu cirinya kada ada awal. Iya, Allah Ta'ala kada ada awal. Berarti setiap nang ada awal berarti itu bukan Tuhan. Bukan Tuhan karena ada awal. Nabi Isa kawalah dibadahkan Tuhan. Nabi Isa kada kawal dibadahkan Tuhan karena ada awal. Buktinya Nabi Isa diranakakan. Ya kalau berarti Nabi Isa pun ngarannya baharu, ngarannya baru. Nabi Muhammad kawalah dibadahkan Tuhan. Kada kawal dibadahkan Tuhan. Asalnya pun kada ada. Nabi Muhammad pun diadakan. Malaikat kawalah dibadahkan Tuhan. Kada kawal. Malaikat pun asalnya kada ada lalu diadakan. Ya kan? Ada kaidah di dalam ilmu tauhid, kullu hadithin muftaqirun ila muhdits. Setiap yang baru, kayak kita nih baru orangnya hanya aja kalau ada, itu pasti berhajat kepada muhdits yang maulah. Itu pasti. Ini muftaqir itu diambil dari kata-kata iftiqar. Iftiqar itu artinya berhajat. Allah Ta'ala kada mau berhajat. Kita yang berhajat lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu sifat sidat istirna. Istirna itu artinya maha kaya. Di antara tanda kekayaan Allah Ta'ala, maha kayanya kada berhajatnya Allah Ta'ala, adanya Allah Ta'ala itu dengan dirinya, bukan adanya Allah Ta'ala dengan diadakan. Paham gak? Lain kita ini ada, tapi adanya kita diadakan. Asalnya kada ada lalu menjadi ada. Berarti kita ini ngarannya baharu. Setiap yang baharu itu berhajat kepada nama Allah. Kesimpulannya yang gini aja. Setiap sesuatu yang dicipta, kayak kita alam semesta, setiap sesuatu yang dicipta itu berarti ada awal. Ya ada. Setiap sesuatu yang dicipta diulah pasti ada awal. Lamunnya ada awal berarti ngarannya baru. Hanya asalnya kada ada lalu menjadi ada berarti baru, ngarannya baru. Nah, setiap yang baru itu pasti berhajat. Pasti sifatnya berhajat. Lamunnya berhajat patutlah dibadahkan Tuhan. Kada patut. Tuhan itu istirna, maha kaya. Kada berhajat lawan siapapun. Berarti kita ini ngarannya dicipta. Berarti kita ini ada awal. Lamunnya kita ini ada awal, berarti ngarannya kita ini baru. Lamunnya baru, berarti kita ini berhajat. Berarti kita sudah tahu status kita, bahwa status kita ini dicipta, dan kita ini adalah hamba, kita ini makhluk. Jadi kan kawapian mengaku jadi Tuhan. Sadar kalau sudah, tahu kalau sudah siapa kita. Nabi Isa kalau kamu dibadahkan Tuhan karena sudah dicipta. Nabi Muhammad, malaikat seluruh alam semesta pada kau dibadahkan Tuhan. Matahari kenapa? Pada kau dibadahkan Tuhan karena dicipta. Baru ngarannya. Nah, di dalam Al-Quran, La ilaha illahu khaliqu kulli syai'in fa'buduh wa huwa ala kulli syai'in wakil. Tidak ada Tuhan melainkan Dia Allah. Kenapa Allah Ta'ala itu menjadi Tuhan? Karena Allah Ta'ala khaliqu kulli syai'in, semuanya. Allah Ta'ala pencipta segala sesuatu. Kita ini pencipta, Allah Ta'ala pencipta. Makanya Allah Ta'ala ngarannya Tuhan karena Sidin yang mencipta. Oleh karena itu, karena Sidin yang mencipta, fa'buduh, sembahlah Dia Allah Ta'ala. Jelaslah. Nah, berarti ngaran kita ini dicipta, berarti kita ini ngarannya makhluk. Lamunnya makhluk berarti ada awal. Lamunnya Allah Ta'ala itu ngarannya khaliq. Khaliq itu berarti kada ada awal ngarannya. Jadi dari sini kita belajar apa perbedaan antara Tuhan dengan hamba. Allah Tuhan itu berarti ngarannya pencipta, kita itu ngarannya dicipta. Asalnya kada ada lalu menjadi
menjadi adat. Berarti kita ini ngarannya adanya kita ini kada sebenarnya. Ya Allah. Nah, jadi Allah Ta'ala itu nang sugih. Allah Ta'ala sugih, kita itu susah. Buktinya kita berhajat lawan Allah Ta'ala. Ngaran kita ini susah, mudahan kita selalu bertawakal lawan Tuhan, selalu berhajat lawan Allah Ta'ala. Kita ini berhajat banget. Allah Ta'ala itu tempat kita memohon. Qul huwallahu ahad, Allahus somad. Allah as-somad. Somad itu apa? Somad itu artinya tempat bergantung, tempat kita memohon, tempat kita meminta. Jangan sombong kalau ya Allah berhajat lawan Tuhan, jangan mungkin. Pasti berhajat lawan Tuhan. Kita ini jadi ada, awak kita nih Tuhan kalau nama cipta. Kita jadi kau bihinak nih siapa? Kita jadi alhamdulillah sehat, siapa yang mensehatkan? Kita jadi kau ke majelis ta'lim kini, nak kau mengaji, kau beribadah, siapa yang memberi hidayah? Bukti kita berhajat lawan Tuhan, lebih-lebih lagi pianlah kita tanda kita berhajat nih. Lamunnya kita dalam keadaan kesusahan, ditagih utang, kau umpamanya ditagih utang, duit kadada kesan membayarin, maka orang pacar membawa ke polisi umpamanya. Nah di situ nampak, ya Allah, ulang bisi utang, ya Allah, tolong ya Allah, tolong ya Allah. Nah, nampak karena kita berhajatnya lawan Tuhan. Apalagi kita harta garing. Ya Allah, malam ini ulang operasi, ya Allah, ulang bernazar, ya Allah. Ulang nyoba tiap hari, ulang membaca manakib 3 kali sehari. Timbul kita ya Allah, timbul ya Allah. Apalagi terkena penyakit, nauzubillah min dzalik, mudah kita disehatkan ya. Umpamanya stroke, umpamanya itu nampak benar kita berhajat lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, ulun hendak sembahyang, ya Allah, awak kada kawan. Ya Allah, ulun hendak mengaji, ya Allah, kaya bahari, ya Allah, kada kawan. Muntung kada kawan lagi menyambat. Itu nampak lemahnya kita. Nampak benar. Ya Allah, pernahlah garing, pernah suahlah lapar, agar pernah lapar katanya kayaknya terus. Pernah kada kita lapar. Di saat kita lapar, kita berhajat lawan nasi. Sekali dibuka di pemanas nasi kadada. Sekali dibuka wadah baras habis. Anda tukar duit kadada garing, baras garing, duit garing, serba garing. Nah, yang lagi timbul ya Allah, lapar ya Allah. Nampak kalau berhajatnya kita lawan Tuhan. Allah Ta'ala kada mau garing, Allah Ta'ala kada mau lapar. Jadi Allah Ta'ala bersifat kidam itu adalah sifat istighna. Nah, kemudian kidam itu kidam hakiki, inilah kidam hakiki, kidam yang sebenarnya itu dibagi menjadi 2. Kan Allah Ta'ala kidam tadi. Kidam itu dibagi menjadi 2. Yang pertama zatnya Allah Ta'ala, artinya zat Allah Ta'ala kidam itu adanya Allah Ta'ala ada nama ulah, itu adanya kidam. Artinya zat Allah Ta'ala ada nama ulah. Yang kedua sifat sidin kidam juga. Pertama zat Allah Ta'ala, yang kedua sifat Allah Ta'ala pun kidam. Napa ya contoh sifat Allah Ta'ala? Contoh kita ambil aja sifat Allah Ta'ala alim. Allah Ta'ala bersifat alim, maha mengetahui. Nah, zatnya Allah Ta'ala kadada nang maulah. Nah gitu juga sifatnya Allah Ta'ala pun kadada nang maulah. Contohnya alim. Alim Allah Ta'ala itu sudah alim berdahulu, kadada nang maulah sidin alim. Kalau asalnya Allah Ta'ala itu kada tahu, lalu ada nang memberitahu jadi tahu, kadada. Lain kita ini umpamanya kita nila mudahan alim. Kita ini umpamanya alimnya kita ini asalnya kada alim. Ya Allah, anyar aja kalau tahunya.
Hanya aja kalau berkat belajar, berkat mau mengaji, berkat mau ke majelis, berkat mau baca dengar, lalu tahu. Hanya aja kalau tahunya. Hanya berarti alimnya kita itu bukan alim sebenarnya. Nah gitu ya juga sugih. Umpamanya kita sugih, inilah mudahan sugih. Asal sugih apa ya? Nyaring dengan sugih inilah. Asal sugih apa ya? Kita umpamanya ini sugih. Asal sugih apa? Susah. Napa buktinya? Angkat tangan di sini adakah nang lahir langsung berbaju? Ya. Adakah? Menurut selawar mungkin. Mama berada kali ingin baju selawar. Terkajut beda. Allah masuk ke sini. Pakai peserudung. Nah jadi asalnya kita napa batilanjang. Ngaran batilanjang berarti kita ini susah. Ya Allah Ta'ala itu suki, dasar suki berdahulu. Makanya Ghani, Allah Ta'ala Ghaniyun Mughni. Ayah Allah Ta'ala itu suki dan menyugihkan. Allah Ta'ala itu lain kita. Sukinya ini anyar aja lah. Jadi alim Allah Ta'ala itu qadim karena kadang ma'alimakan. Jadi alimnya Allah Ta'ala itu kada awal. Kalau didahului oleh belajar umpamanya kada. Lain kita ini didahului oleh belajar lalu alim. Yalah. Nah, jadi kesimpulannya mudahan kita ini alim, mudahan kita ini suki, mudahan kita ini mulia. Nah, jadi sesudah kita belajar gini nih, berarti kita sudah tahu kalau nih belajar tauhid sudah. Artinya alim kita ini hanya raja Allah. Suki kita ini hanya raja Allah, mulia kita ini hanya raja Allah. Lamunya kita ingat di asal nih, asal alim kada alim, asal suki kada suki, asal mulia kada mulia. Ingat di asal. Insya Allah alim kita, suki kita, mulia kita kada mau sombong. Ya Allah, kada patut kita sombong. Seorang tuh tahunya hanya raja Allah. Kan berarti seorang itu dialimakan, seorang itu disugihakan, seorang itu dimuliakan. Patutlah sombong, asalnya memang kada alim, asalnya memang kada sugi. Kada patut sombong. Kita itu pokoknya selalu berhajat lawan Allah Ta'ala. Ada di dalam Wirdul Latif, coba biar buka Wirdul Latif karangan Habib Abdullah Al-Haddad. Di situ ada doanya Nabi Muhammad. Ada doa Nabi Muhammad di dalam situ. Pagi sore Nabi Muhammad membaca bisukan, membaca kena kamarian, membaca bulan, kena bisukannya, bulan membaca bulan. Nah, apa doanya? Di dalam Wirdul Latif itu ada apa aja? Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini. Allahumma anta khalaqtani, ya Allah, pian ya Allah yang menciptakan ulun, pian ya Allah yang mengadakan ulun, pian ya Allah yang menghidupakan ulun. Siapa yang menghidupakan menciptakan seorang? Allah. Wa anta tahdini, pian ya Allah yang memberi hidayah lawan ulun. Siapa yang memberi hidayah kau mengaji, kau belajar, kau beribadah, kau sembahyang? Allah. Wa anta tut'imuni, pian ya Allah yang memberi makani ulun. Wa anta tasqini, pian ya Allah yang memberi minum lawan ulun. Siapa yang memberi makan minum? Allah. Siapa yang memberi hidayah kau beribadah, kau mengaji? Allah. Siapa yang menciptakan menghidupkan seorang? Allah. Lalu Allah Ta'ala menyuruh lawan kita sembahyang, kita kada mau sembahyang, bapalanya nyawa ni Tuhan. Unda sudah memberi makani nyawa, unda sudah menghidupkan nyawa, unda suruh nyawa sembahyang kada hakun dah. Itu ngarannya apa? Kada tahu dibalas jasa. Yalah. Jangankan yalah,
Binatang aja tuh tahu terima kasih. Binatang tuh pian di daerah rantau, di kandangan, di Amuntai itu ada pian nengarnya sapi dogol. Ya Allah, selama sapi dogol. Nang belakang itu bedogol, nang inyong mihirit bergerobak tuh. Dogonya ganal ya lah. Itu nang dihiritnya tuh gerobak, diisi macam-macam, ada nang kayu, nang barat-barat. Hakun bata, napa-napa dihiritnya nang barat-barat, nah hakun aja nya. Sampai-sampainya naik gunung, ke gunungan tuh naik jembatan, atau behera. saking baratnya tuh nyemirip. Bindah ka sapi lah, ada bindah hakun aja terliur-liur nyemirip. Hakun aja nya. Kenapa? Karena sebab si sapi itu inya sadar nang memberi makan, nang mencariakan kumpai, yang mencariakan rumput kaseninya itu siapa? Patuanannya. Jadi mun patuanannya menyuruh hirit ini hakunnya dihambat kayaknya nggak ada apa. Jadi apa tadi? Kita ini lamunnya Tuhan kan memberi makan di kita, Tuhan memberi minum lawan kita, Tuhan menghidupakan lawan kita. Lamunnya kita ada hakun sembahyang, kita ada hakun lawan yang disuruh Tuhan, berarti kita alahan pada sadar. Alahan pada sapi. Jadi kita ini berhajat lawan Allah Ta'ala. Badan kita berhajat lawan Allah Ta'ala. Nang mengadakan kita Allah Ta'ala, nang memberi hinak lawan kita Allah Ta'ala berhajat. Begitu juga pulang roh kita, batin kita berhajat lawan Allah Ta'ala. Siapa yang memberi hidayah kau mengaji kau beribadah, berarti kita berhajat lawan Tuhan. Mudahan sugi zohir batin, sugi zohir mudahan murah rezeki, sugi batin mudahan kenal di Allah Ta'ala. Jadi syukur, sabar, ikhlas, qanaah terkumpul. Makanya rajin-rajin ketujuh berdadama ilmu agama. Itu nang menyugihakan hati kita. Nah apalagi nang kesatuan lagi ini biar mula hati itu sugih. Tahu bahwa Allah Ta'ala itu Maha Qadir, kita tempat berhajat kita, bergantung kita tuh lawan Allah Ta'ala. Jangan sampai pacul sifat al-fakir, berhajat lawan Allah Ta'ala tuh. Nah walaupun kita sudah alim, jangan pacul sifat al-fakir walaupun kita sudah sugih. Jangan sampai pacul sifat al-fakir walaupun kita sudah mulia. Kita berhajat lawan Allah Ta'ala. Andai kata nila, andai kata arwah jaka nila, arwah jaka tingkir, jaka geledek sedang meninggalan nila. Jaka artinya kada mungkin nila. Andai kata nih Tuhan berhajat lawan muhdits, lawan nama ulah. Umpamanya Allah Ta'ala diulah, umpama berarti lamunnya sidin diulah berarti ada awal. Lamunnya sidin ada awal berarti berhajat kepada nama ulah, berarti ngarannya baharu. Umpamanya Tuhan dua buting, umpama jaka, andai kata seandainya dua buting. Lamunnya Tuhan itu dua buting berdua, maka alam semesta ini ngarannya daur, ngarannya di ilmu tauhid ngarannya daur itu bahasa Arab sebenarnya daur, cuman jadi bahasa kita orang Banjar daur. Kawanannya tumbur, nyanyau, kacau lah kita. Kananakan tuh bina daur bagi gayaan daur ngarannya. Nah, daur itu terputar. Nah, daur itu umpamanya nih lah kan Tuhan dua buting tadi, Tuhan si A lawan Tuhan si B. Ujar Tuhan si A, hari Kamis di kampung Kalurahan Keraton mulai pagi sampai tang hari hujan lapat-lapat. Ujar Tuhan si B, jangan Tuhan A, lamunnya hujan lapat, orang hari Kamis di Islamic Taufik tuh orang sekolahan, itu banyak lah kada turun, kada kawan turun. Ada pokoknya aku bakal hendak hari Kamis di Kelurahan Keraton hujan labat-labat kada tahu lagi kisah titik. Jangan Tuhan orang pelajaran.
bararajuan batatamparan bakalahi maulah Tuhan bakalahi lamunnya Tuhan sawat bakalahian kira-kira teruruslah langit bumi alam semesta ini ada apa terurus lagi ahor bakalahian bararajuan aja jangankan langit bumi rumah tangga aja nilah abahnya loh mamanya bakalahi hancur rumah tangga anak siapa lagi yang ngurus ya coba pikirkan biar jangankan langit bumi rumah tangga gitu. Makanya nah lamunnya andai kata pulang Tuhan itu 3, 4, 5 maginnya ya. Seikong hendak hujan, seikong kada hendak hujan, seikong hendak panas, seikong bakal lahir jadinya berdauran. Makanya di Quran tuh apa aja lau kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Andai kata yang mengatur langit bumi nih ada Tuhan selain Allah, andai kata nih ada lagi yang mengatur selain Allah Ta'ala, la fasadata, langit bumi hancur macamnya. Lihat bang langit hancur lah, lihat bang bumi kacau lah, hancur lah. Kada berarti nyatalah tiada Tuhan melainkan Allah. Kada ada nang maatur selain Allah Ta'ala aja. Maka nyatalah Allah Ta'ala nang bangaran Rabbul Alamin, Tuhan sekalian alam. Jadi nang maatur alam semesta ini hanya Allah Ta'ala. Buktinya langit bumi kada hancur. Nah, jadi daur lawan daur tadi dua ikung Tuhan ataupun banyak ngarannya tersalsul itu mustahil ngarannya mustahil. Kita ambil contoh mudahan paham. Nang kayak mobil aja tah, taksi umpamanya mobil taksi kan banyak penumpang tah. Nah, ulun bertakon mobil itu sopirnya berapa ikung? Seikung aja lah. Coba pangulah misal andai kata sopir mobil itu 2 ikung, berdua kiri kanan. Haratan laju-lajunya menuju hulu sungai umpamanya seikung belok kanan, seikung belok kiri. Kira-kira apa kabar mobil ya? Tabalik, ya Allah, tabalik. Nah kita juga ke langit bumi. Lamunnya sawat beda dua nang maatur, iya nang sawat bakalahian tuh deh. Berrajuan iya nang bertamparan dah. Kada lagi nang sifat Tuhan nang sabar, kada lagi jadinya. Nah, timbul kekusangan. Jangankan nilah mobil atau langit bumi, rumah tangga gitu. Lamunnya nang maatur itu berdua bisa hancur rumah tangga. Kada galau lain pulang. Ini yang maatur, kesana maatur, lain galau. Galau. Ini kita ambil contoh aja nih. Umpamanya rumah tangga toh. Kangen abahnya. Andai kata rumah tangga itu nih, rumah tangga itu 2 ikung namatur. Itu pun bisa kacau. Nah, artinya ada orang ketiga nama atur-atur. Nah, ternyata terjadi nila ada beberapa ikung manusia nila. Ternyata kenapanya keluarganya rumah tangganya hancur ternyata karena ada orang ketiga. Orang ketiganya tuh siapa yang ngatur-atur? Kuitan segaris mereng mintuha. Garis mereng mintuha. Anak nih kawin nang yang jadi supir tuh kan lakinya. Sekalinya kuitan nyumpet juga menyupir. Ikam harus gini, ikam gitu. Ikam jangan asih laki ikam gini. Nang sakit hati siapa ya? Minantu yang sakit hati. Inya kada dianggap lagi timbul daur jadinya. Itu lantaran gara-gara berdua ikung nang matur. Jadi kita nih sebagai orang tua bagusnya cuman menyarankan terserah ikam nakai lagi. Menyarankan bagusnya nang kini jangan ikam harus ini yang sakit hati. Minantu jadinya itulah dua ikung nang matur. Itu sebagai contoh aja tadi. Nah gitu juga kayak kepemerintahan gitu ya. Kan daerah kita Kabupaten Banjar nih saat ini kan ada pemilihan. Kalau gubernur hendak pilih paslon 1 atau paslon 2 kah?
itu harus pilih salah satunya aja. Kalau marah semuanya dipilih keduanya, musti bakalahian jangan si kong hendak menggunakan dana daerah ini kesan menggunakan ini si kong hendak itu pas bahualan jadinya. Kan makanya harus sikung aja nang jadi. Nang mencipta akan orang ketiga itu siapa? Lain orang pertanyaannya nah. Lain sambungannya nih. Ayo dengar aja dulu. Pokoknya intinya lah seluruh makhluk itu intinya adalah seluruh makhluk itu ada awal. Seluruh makhluk itu ada awal. Termasuk kita, termasuk nurnya Nabi Muhammad kan ada awal. Berarti Nabi Muhammad, nurnya Nabi Muhammad bukan qadim. Kenapa? Karena diciptakan. Jadi namunnya ada umpamanya ajaran yang memadahakan nurnya Nabi Muhammad itu qadim, jangan diumpati. Salah. Karena nur Nabi Muhammad itu pun dicipta Allah Ta'ala. Yang bujur-bujur qadim hakiki hanya Allah Ta'ala aja. Jangan dikodimkan nur Nabi Muhammad. Memang asal usul alam semesta itu diciptakan dari nur Nabi Muhammad. Nur Nabi Muhammad itu dicipta Allah Ta'ala. Berarti bukan Tuhan. Ya Allah, ngaran Tuhan tuh ya Allah Ta'ala aja. Nur Nabi Muhammad itu dicipta Allah Ta'ala juga. Nah, kemudian pulang amalan kidam pulang. Amalan kidam itu selalu bersyukur lawan Allah Ta'ala. Selalu bersyukur. Mudahan kita jadi orang yang bersyukur. Nah, tapi kita jujur inilah kebanyakannya kita ini kufur. Kufur di nikmat Allah Ta'ala. Contoh inilah contoh. Ulun melajari orang berkendaraan. Melajarinya berkendaraan sampai bisa sampai lihai. Sekalinya ulun yang diranjahnya, ulun yang dirujuknya. Itu ngaruhnya kufur nikmat ngarannya. Ulun melajari memanah, sudah hanya bisa memanah, ulun yang dipanahnya. Siapa gitu? Arjuna tahu pian namanya bisa nonton film Mahabharata di Antv. Berdasarkan kayak bakal ayo kalau kita Arjuna. Film Arjuna tuh pian ada ngarannya apa film Mahabharata atau Pandawa kah? Iya bakal ayo nonton Pandawa. Pandawa itu ada gurunya di situ. Padahal gurunya itu nang melajarinya apa memanah, menombak apa segala macam bisa bakal ayo toh. Sekalinya peguruannya di panahnya, peguruan jadi matinya. Itu contoh karena tewas melajari jelas. Itu contoh apa kada tahu disyukur. Bujur rupa ungas. Tapi mah peguruan seorang dibunuhnya. Peguruan tuh malah jadi seorang, malah jadi mengaji macam-macam. Sekalinya ujung-ujungnya peguruan dibunuhnya. Dimusuhinya kah? Itu contoh kufur nikmat ngarannya. Sekarang nang memberi makan kita Allah Ta'ala, nang memberi minum kita, nang menghidupkan kita Allah Ta'ala. Kita umpamanya kufur nikmat disuruh sembahyang pada hakon, beribadah pada hakon, berarti pahalanya yang ini jadi Tuhan. Jar Rasulullah nilah apa jar sidin? Rubba bahimatin khairum min raqibiha. Berapa banyak daripada binatang itu ternyata lebih baik daripada petuanannya, daripada ampunnya. Ayam jam 4 subuh bangun sudahnya petang took. Alahan ampun ayam guring aja kalau sing sembayangan. Ya Allah, alahan ayam. Padahal ayam kan wajib sembayang subuh. Bangunnya song-song. Ampun ayam wajibnya sembayang subuh. Kada hakon sembayangnya. Jadi seakan-akan bagus ayam padanya. Ya, seakan-akan bangunnya kada sembayang. Seakan-akan bagus ayam jadinya padanya. Jadi mudahan kita dicerdaskan Allah Ta'ala ya. Anjing aja tuh ya menurut buat petuanan inya tahu siapa yang memberi makan memberi minum. Kita nih tahu Tuhan yang memberi makan kita, memberi minum kita, tahu-tahu kita kada akan sembahyang lah, kada akan taat lah disuruh Tuhan.
Alan pada apa dah? Apa lagi nih? Tapi guru misalnya melanda guru. Asa sumbayang aja di kodo. Sumbayang itu bapalah. Kado apa asa di kodo? Lemnya kasiangan di kodo. Jangan mengkada, ada yang ini mengkada, kada digawe. Lemnya mengkodo ada apa? Iya. Kemudian adalah syukur lawan Allah Ta'ala. Syukur lawan Allah Ta'ala itu syarat rukunnya 3. Rukun syukur lawan Allah Ta'ala itu 3. Yang pertama di lidah. Kayak apa cara kita bersyukur lawan Allah Ta'ala di lidah? Banyak-banyak mengucap Alhamdulillah. Tuntung makan, minum, kita berpakaian, Alhamdulillah. Bahkan kita keluar pada WC pun Alhamdulillah. Mbak keluar kotoran ya Allah. Berapa banyak orang yang kada kawa bekami sampai dioperasi puluhan juta. Kita kawa bekami Alhamdulillah. Berarti nikmat kada? Nikmat. Kita nilah kan namanya mati lampu tuh biasanya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu sempat juga guru jangan gitu kan orang kematian ya mati juga kalau listrik. Tapi bedanya apa kada usagin pemanya pasang bendera hijau mau mati lampu. Innalillahi itu harusah. Nah, innalillahi juga ngarannya pas hidup lampu alhamdulillah nikmat kada? Nikmat. Tapi kita nih jujur kebanyakannya mati lampu ramai. Hidup lampu ramai. Ya Allah. Jadi tahu sudah nilanan. Jadi banyak ya alhamdulillah itu tanda syukur dimuntung kita lawan Tuhan. Nah, gitu pulang tanda syukur kita lawan hati nang kedua. Nah, kayak bersyukur kita lawan Allah Ta'ala di hati, yaitu ingatakan seberataan nikmat ini dari Allah Ta'ala. Ingatakan pokoknya wa ma bikum min nikmatin fa minallah, napa-napa nikmat nang datang lawan kau ingatakan itu dari Tuhan. Kullu min indillah, katakan seluruh itu nikmat adalah dari Allah Ta'ala. Nah, ketiga dengan perbuatan. Kayak apa syukur kita lawan perbuatan, yaitu kita junjung perintah Allah Ta'ala, jauhi larangan sidin. Kita bawa awak kita di beribadah, kita bawa mata kita, telinga kita, duit kita, apapun untuk ibadah. Berarti itu adanya syukur dengan perbuatan. Nah, caranya supaya kita ini bersyukur lawan Allah Ta'ala, diberi apakah umpamanya hendak syukur lawan Allah Ta'ala itu jangan pandang nikmatnya. Kita belajar nih sama-sama nih ulun nih mengatakan diri ulun seorang, mudah-mudahan bermanfaat lawan pian. Jadi cara supaya kita bersyukur lawan Tuhan itu jangan pandang nikmatnya, tapi pandang nang memberi nikmat. Lamunnya kita pandang Tuhan nang memberi kita, sedikitkah, banyakkah, kita pasti bersyukur. Kita pasti bersyukur karena nang kita pandang Allah Ta'ala nang memberi nikmat. Kita kebanyakan terpandang nikmatnya. Lamunnya banyak dapat hujungan hanya alhamdulillah, pas dapat sedikit ramai ya Allah. Imai mengeluh ya Allah karena terpandang nikmat. Cuman pandang yang memberi nikmat jar almarhum Guru Zuhdi, pandang nang memberi nikmat jadi insyaallah sedikitkah banyakkah bersyukur. Kita ambil contoh mudahan paham. Bahari ada ngarannya lelakian lawan bebinian, lelakian ngarannya utuh, bebinian ngarannya si aluh gandum. Kita ambil contoh nih lah. Si utuh ini inya jatuh cinta luar biasa lawan si aluh gandum. Siang malam terbayang si aluh gandum, kata kawaguri pokoknya nang diingatakan si aluh gandum. Saking jatuh cintanya nih lawan si aluh ini, saking jatuh cintanya, macam-macam usaha diusahainya, mulai kirim salam, memberi hadiah macam-macam, sudah memberi hadiah. Tetap si aluh gandum nih cuek bilang si utuh.
cuek, gak ada di gaduhinya. Tapi ngaran si Utuh ini semangat tanpa putus asa. Semangat terus untuk mendekati si Aloh Gandum. Menjada wajada. Ya Allah, siapa yang bersonggo-songgo pacang dapat. Akhirnya napa si Aloh Gandum ini mengiriminya napa sapu tangan murah, buruk bakas himusnya ulang. Dikirim makan lawan si Utuh. Buruk murah bakas himusnya ulang. Ya mana? Si Utuh himungnya luar biasa si Utuh. Himungnya luar biasa bang. Guring di bawahnya sapu tangan dari guring kemana-mana di bawahnya sapu tangan si Aloh Gandum. Karindangan padahal apa sapu tangan tuh murah, buruk, bekas himusnya bilang. Kenapa ada nilainya dah? Kenapa si Aloh itu jadi si Utuh itu jadi himungnya luar biasa? Karena terpandang nang memberi. Siapa nang memberi? Ayam bebek. Ayam bebek kakasih nang memberi. Himung walaupun kada bernilai murah rigat ya himungnya yang memberi. Nah gitu aja contoh pandang nang memberi nikmat. Ya Allah, lamunnya kita terpandang Tuhan Allah yang memberi nikmat, sedikitkah banyakkah pasti kita bersyukur. Kekasih kita ada kalau dikasih Tuhan. Kekasih kita, tempat kita memohon, tempat kita berhajat, Allah Ta'ala hendak ada. Kekasih kita Allah Ta'ala, mudah-mudahan hati kita ini mengasihi budi-budi Allah Ta'ala. Sedikitkah banyakkah diberi Allah Ta'ala nikmat, insya Allah pasti kita bersyukur. Pandang Allah Ta'ala yang bukan pandang nikmatnya. Jadi kita belajar sama-sama, terutama ulun seorang. Jadi ulun ini sebenarnya memadahi diri ulun seorang, tapi ulun menyambat nang kini mudah-mudahan bermanfaat kelampian. Dan karena waktu sampai juga sudah, ulun minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta azal. Sampai sini aja, mudah-mudahan ada barakatnya, ada manfaatnya. Mudah-mudahan seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, semua kaum muslimin muslimat diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan yang meninggal di antara kita, keluarga kita pun diberi rahmat yang banyak oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah berikan rezeki kita yang banyak, yang halal, yang berkah, yang menyampaikan kita ziarah Mekah dan Madinah. Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bi ghairi hisab. Ala hadhihi li kulli niyatin shalihah bil hamdulatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna yanfa'una wa zidna ilma. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madaya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madaya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma madaya wasi'al karami. Taqabbalallahu